Bang kep apharman aphan jongsi ephrang tovar kethu dokok pulote kai mata la bang kep atum konat la kedo. Karbi Anglong Autonomous Council ahemphu ke latum si mandetpo, CM pen danglok bonon pike latum a kadokave ajakong ta latum arideng si dokokpo. Pulote nelitum ke council ahemphu ba, Sixth Schedule ahemphu ba, tribal ahemphu pu ke tumi chipunakpo. Lasi bang kaprek akhei atum la ajak keding kachesong along ta nelitum aning hoi kep nangpu nangpudun avele, nangkehangdun avele, nangkachingvaidun avele, akejoi pen lake special offer pulo, lason special offer kepidet abang ke la chokche pusi ilitum ke pini lason amei pen ta rat det athengno itum ke kekham kechepeklanglo. Ilitum det det ke-ongdunglo kacharli ketok kelang kethek atum anta laso alam pu abang ke protest lo. Lasi athepi alam ke laso abang ke pradin pen lo kachetok atum seta puthot Karbi Anglong arat apharman matha thu kirla pen laso alamthe abang ke pachirui nangji central government aphan, alangtum, mane laso abang ke review nangji pu abang ke alangtum ke pipon nangpo. Laso abangsi itum ta pini demand lo. Lapen laso MoS along jasemet pet ke ake-ong kopine keme-o laso itum theklongle. Pining pen an Karbi Anglong arat apharman aphan batai kethom lo lason sorkar pen lamdon kachetok. 1995 aningkan ke ASDC KSA pen chetoklo. 2011 aningkan, 11 aningkan ke UPDS pen chetoklo. Lapen non abatai, batai kethom aphong sorkar pen kachetoklo. Lapen la batai kethom amonsam apharman kachetok along ke Karbi Anglong arat atum kamatha ta ansose akethe muchot asonsi longpo bon pusi kamatha. Seta itum akethe kelongji alam ke itum akethe kachipivirji aphan ajakong si itum ke dak non, mane LP school along, LP school along, laso apharman LP school along si do nangkok ke yo. Lasi laso monsam tang laso MoS along ahok lo ketheklong ke kachingthan nangji alam do, ani kaso pusi neli piji rumelo. Ladak ke itum kethekdam long ke ale kedo-i sona itum thekdam longle. Ke-ongdung ke scheme amokha alamthe, economic package alamthe aphan si jasemet ke dak kejongdam. Economic package pulote tangka maha lahai developmental affairs aphan si epethedam. Lake itum ke lake MoS ba MoU chetokte pinta la developmental affairs aphan abang ke itum department masi dotangkoklo, department along project denglo pulo tangka maha kevangpo. Lasi lake kenangne asonsi jasemet pethedamlo. Lapen alangtum jasemet economic package ke la UPDS ahut ason le tangka maha longpo pulo ke, pulotangte kedar atum ta cheparideng longpo, ajat longpo pusi matha. Seta itum UPDS ahut laso economic package along theklonglo, banghini bangkethom atum cheraidet pen apara ke akaprek dak thekdam longledetlo. Lasi pini latum kedar atum anta pusi varoilo, thang akam ta latum ke klem pekhedetlo. Pini ako laso MoS. Lason si nangpu, politics tame ilitum dengponlo. Ilitum ladak labangso a protest rally along kachetong regional party atum do, regional party atum aphan neli nanglitum athengno hang ingtung. Lasi ASDC pen tame nangchetongdun, ilitum Ram Ronghang akehai, ex MAC, alangliphan tame ilitum dak, ilitum athengno alongsi dolo. Lasi alanglitum aphan nangtum kadokave tame kardom pajirtha. Adungthu ilitum ASDC pen thakthak Bithung constituency along a president mate amaiphu Khorsing Bey akehai alangliphan tame rat athengno hang ingtung. Tuan Bey. Kong thakthaksi ASDC pen General Secretary Bithung constituency, Bithung CC thakthak. Alangliphan tame. Lapen ilitum APHLC pen dak Bithung along President Khorsing Teron akehai alangliphan tame rat athengno an hang-iklo. Lapen ilitum ladak Bithung constituency along General Secretary Rupon Ronghang, Rupon Sing Ronghang, alangliphan tame hanglo. Ilitum APHLC along youth wing pu ta do, riso ejang atum aphan kelang abang, lasi youth wing along amaiphu Davidson Bey, alangliphan tame hangponlo. Lasi pini ilitum dak Bithung a-CC along kapangtang asongja, regional asongja atum dolo, alanglitum pen le ilitum mo kadokave tame ethe theni alam tame arjupon lonang, laso aphi ilitum slogan dopon lonang, ripon kokpo. Lasi aphrangsi pini ilitum along members lo Karbi Anglong Autonomous Council along, alangliphan tame labangso kopi apotsi ilitum pini armu chejeng protest kedo nangkok ma, ladak Bithung constituency along ilitum labangso alam tame ilitum arjupon lonang. Lasi non neli alangliphansi microphone piponpo, alangliphansi ilitum aphan lam ethanponpo. Alangli Ram Rongpi, Ram Ronghang akehai, ex MAC, Karbi Anglong Autonomous Council. APHLC kejapon kehai, ASDC lapen sonata, APHLC Bithung Rengthama Homosti arlo kejapon korte atum, pini jasemet pen pege pi alam pi apotsi ilitum lason a-demonstration nangkok, lason alam ke ilitum kechinilo, jasemet pen ke, non het jon, ka arisim ke-ot asong atum, kedamtang Delhi rongsopi along, 4 tarik arni, India government, lapen state government, council lapen la Hilly Command pen kachesong asong atum pen isi monsam kapithir apharman aphan lamdon chetoklo. Laso lamdon along, ke-ongdung alam neli pudamdelo, seta laso angbong ajasemet pen ke pini pi apotsi, nanglitum pen daklo Karbi Anglong eplang arat atum aning karong pen te, aning ke-oi, aning kepu abangsi dothu nangkok ma, laso alamthe abangsi jasemet pini nangtum protest rally, laso kanghoi agenda kasemar abang pen ta nangtum chini pamelo. Alamthe abang lahelo, ahok tema, Hemprek kehang apharman aphan pura song throk risim ke-ot atum chesonglo, penang chitiming phat kechek pen danglok pirthe keduk kelak charsilun pen alanglitum laso mon. Sixth Schedule area, lapen tribal area penang council pulo lake tribal aphan kerai komji aphan isi tribal institution lo. Aphan kapachingok damji aphan itum atovar masi ave, lasi la council aphansi itum kadokave rat atum ta choro Autonomous Council ahemphu ke latumsi manletpo, CM pen danglok montri ke latum a kadokave ajakong.